Tere tulemast jälle minu videokanalile. Tänane teema on spionaaž ja välisriikide mõjuagendid. Tänast videot sponsoreerib minu sõber Jüri Böhm, kes kandideerib Riigikokku. Aga temast räägin pisut hiljem. Tõesti hea meel on jälle Facebooki tagasi jõuda. Muidugi, kui mingi keskerakonna troll suudab meid jälle Facebookist blokeerida, teabeleht töötab edasi ja minu videod on nähtaval alati ka YouTube'is. Alustan hiinlaste peentaktikast ja siis räägin pisut venelaste sirgjoonelisest ja mitte keerulisest interneti kasutamisest. Ja muidugi räägin ka eestlaste julgeoleku haavatavusest. Hiinlaste panus luureoperatsioonidele on hiigel suur. Kolm operatsiooni jäävad silma. Kauges Patagoonias Hiina sõjaväe insenerid ehitasid raadioteleskoobi, mis on sama pikkuskraadis kui USA idarannik ja sama laiuskraadi kaugusel ekvaatorist kui Washington DC. Et hiinlaste baasi mehitada, on vaja lennata Argentiina pealinna Buenos Airesi ja sealt edasi lennata kas Calafates või Ushuaiasse. Ja sealt edasi siis autoga sõitma mitmed tunnid. Hiinlased ehitasid endale baasi lähedale Hiina küla koos oma kauplustega. Aga selle ettevõtte selge põhjus on pealt kuulata ja kopeerida USA satelliitide sidet USA mandriga. See massiivne ettevõtte pole hiinlaste ainus panus. 4 aastat tagasi Hiina sõjaväeluure murdis sisse USA Office of Personnel Management, OPM, või personaali juhtimise kontori andmebaasi. 2 korral andmebaasist varastati 22,1 miljon valitsusega seotud tööliste andmeid. Andmete seas on koduaadressid, telefoninumbrid, isikukoodid, autojuhiload, välispassinumbrid, sõrmejäljed, ID-pildid, kehakaalud, pikkused, silmavärvid, sünnipäevad ja kõik, mida vaja, et tuvastada USA palgal olevaid agente ja nende perekonna liikmeid. Aga see pole veel kõik. Peagi samal ajal Hiina sõjaväe häkkerid murdsid Marriott hotellide andmebaasi ja varastasid umbes 500 miljon hotelli külastajate andmeid. Nende seas olid jälle ID-andmed, sünnipäevad, koduaadressid, maksukaardinumbrid ja reisid. Kuigi häkkimine sai alguse 4 aastat tagasi, seda avastati alles septembril 2017. aastal. Ja see ongi õpetlik. Tavalised häkkerid müüvad andmeid sulidele, kes kasutavad maksukaardi numbreid selleks, et pangakontot tühjendada. Marriott andmeid ei läinud müüki nõnda nimetatud tume veebi, vaid jäid salastatuks. 4 aastaks ainsateks kasutajateks jäid Marriott ja Hiina sõjaväe luure. Ma rõhutan, et Hiina luure on suurejooneline ja strateegiline. Nende tegevus on eitav. Raadioteleskoopi legend on kosmose uuringud. Hiina pole kasutanud OPM ja Marriott andmeid ja saab eitada, et nemad olid häkkerid. Selliseid peeneid ja suurejoonelisi võtteid võimaldab Hiina sisemajandus koguprodukt või SKP, mis eelmisel aastas ulatas 23 triljon dollarini. Nende luureinvesteeringutega teavad hiinlased, millised reisijad on USA valitsuse palgal, kust nad tavaliselt reisivad,
kellega nad reisivad ja täpselt, kus võib nendele vastu astuda. Hiina luure investeeringutega võrreldes on Venemaa võtted nigelad, väiklased ja läbipaistvad, nagu piirab Venemaa sisemajanduskogu produkt, mis oli 2017. aastal ainult 3,6 triljon dollarit. Enam vähem võrdne Kalifornia osariigi SKP-ga ja peaaegu 10 korda Hiina SKP-st väiksem. Hiina kõrval on Venemaa luure investeering nii matslik kui ka läbipaistev. Pole ju intelligentset inimest, kes ei saa aru, et Litvinenko mürgitamine Londonis oli Venemaa käsitöö. Samuti pole kahtlust, kes tellis Skripalite mürgitamist Inglismaal. Ega Politovskaja mõrva, Boris Nemtsovi attentaadi ega Krimmi annekteerimist. Kuidas on võimalik võrrelda Sankt Peterburgi trollivabrikut internet uurimisagentuur Glavsetti Hiina raadioteleskoopiga? Hiinlaste häkkimine pole samas liigas kui Sankt Peterburgi trollivabriku Facebooki ja Twitteri kaudu sekkumine USA valimistesse ja demokraatide partei e-mailide paljastamisega WikiLeaksi kaudu. Labane poliitikute ära ostmine on ju kõigile teada ja näha nii Prantsusmaa Marine Le Peni suhtes kui ka Eesti poliitikute suhtes. Aga paneme veel kord luubi alla Venemaa läbipaistvate luurekatseid. Juba 2015. aastal endine brittispioon Christopher Steele kuulis oma kontaktidelt, kuidas Venemaa agentid katsetasid mõjutada USA presidendi valimisi ja toetasid Donald Trumpi. On neid, kes veel väidavad, et Christopher Steele'i toimik pole õige ja ei sisalda fakte. Need, kes selliselt väidavad, pole tuttavad nõnda nimetatud toora andmetega või inglise keeles raw intelligence. Kui kaitsepolitsei tuleb sulle koju ja küsitleb sind ja kirjutab maha, mida sa vastasid, need kirjutised on faktid. Sina nii ütlesid. Samuti kui Christopher Steele kuulis juttu seotud USA valimistega, ta kirjutas selle maha ja edastas selle USA valitsusele. Tema toimikusse kirjutised on samuti faktid, millest temale räägiti. Kas neid jutte saab tõestada, on hoopis teine asi ja selle tõestamisega tegutseb praeguselt USA justiitsministeerium ja eri prokurör Robert Mueller ja kaht teised prokuröri bürood. Seni pole veel ühtegi Christopher Steele'i väidet ümber lükatud. Ja on juba rohkem kui 30 isikut kuritegudega süüdistatud ja mitmele määratud vanglakaristus. Kõik need süüdistused ja karistused ühilduvad Steele'i toimikuga. Mida ma tahan rõhutada on see, et Venemaa tegevus polnud keeruline ega varjatud. Seda oli teada nii USA kui ka Austraalia ja brittide ja Euroopa julgeoleku organisatsioonidele. Selle paljastamine edeneb kiirelt ja edukalt. Ja erinevalt Hiinaga, Putinil on täiesti ükskõik, kas tema käitumine ja luure on teistel riikidel teada või mitte. Jõuluajal Kremli televisioon kiitis tunniajase televisiooniprogrammiga USA's kinni peetud spiooni Marina Putinat. Vana aasta õhtul pidas FSB USA kodaniku kinni, arvatavasti selleks, et vahetada Putinit USA kodaniku vastu. Ja on ju selge, et ega Putin ei survesta ainult USA-dega, Prantsusmaadega, Euroopat. Meil on oluline ära tunda, kuidas Putin survestab ka Eestit. Ja kuidas aru saada, et Venemaa survestab Eestit? Meil on ainult vaja vaadata peaministrit, kes ei suuda lõpetada Putini ühtse Venemaaga koostöölepingut.
See samune peaminister uhkelt tunnistas ennast sündinud venelaseks. Keskerakonna Europarlamendi liige Yana Toom esindas Süürias Putinit, mitte Eestit, kellel pole seal asja ega huvi. Endine välisminister ja lendav sardell Urmas Paet edastas Catherine Ashtonile Euroopa Liidu välisasjade ja julgeoleku poliitika kõrge esindajale Putini desinformatsiooni Maidani rahustustest ja väitis kontrollitud valet, et kuulid, mida tabasid rahvast, olid pärit rahvaseast mitte venemeelse valitsuse poolt. All the evidence shows that people who were killed by snipers from both sides among policemen and people from the streets, that they were the same snipers killing people from both sides. Kuidas seletada Paeti desinformatsiooni levitamist? Selline teade Euroopa Liidule polnud ju kindlasti Eesti huvides. Parem oleks olnud ta vait. Paet kas töötas Putini agendina või on samal ol kui välja näeb ja jutust kuulda. Igal juhul see sardell ei kõlvanud Eesti välisministriks ega kõlba ka praegu Europarlamendi saadikuks. Aga peame meeles, et täpselt sama venemeelsed poliitikat on ajanud iga järeltulev välisminister, sest kõik Eesti välisministrid on pooldanud uut piirilepingut Venemaaga ja sellega keeravad selja meie olemasoleva piirilepingule. Eestis ju on piirileping Venemaa Föderatsiooniga ja see sõlmiti juba 2. veebruaril 1920. aastal ning asub ühinenud rahvaste organisatsiooni kehtivate rahvusvaheliste lepingute registris numbriga 11 LTS 29. Seega Eesti rahvas peab küsima, kellel on uut piirilepingut vaja. Vastus on muidugi selge. Venemaale, Putinile. Samuti on ka selge, kellele pole vaja uut piirilepingut. Eestile, eestlastele, kellelt uus leping lõikaks riigilt 5% maast ja varast ja kultuurist, mida põhiseadus nõuab, et meie säilitame. Petseri on ju Eesti Krimm. Kui meie poliitikud ei soovita Ukrainale Krimmi unustada ja sellest loobuda, miks nad seda Eestile soovitavad Petseri kohta? Meie meedias kaitsevad Ukraina tervikust Paet ja Mihkelson, see autorolluse mutja ja teised, aga nende hulgas mitte ükski ei kaitse Eesti tervikust. Pole ju ühtegi politoloogi, sotsioloogi, psühholoogi, ökonoomi, ajaloolast, majandusteadlast ega liht inimest, kes aru ei saa, et Eesti ei võida uue Putin-Paeti paktiga mitte midagi. Peame kah meeles, et riikide vahel on palju lahendamata piirivaidlusi, aga nende lahendamatus ei sega kaubavahetus, diplomaatia, turismi ega muud suhtumist. Siin näete jooksvalt tänapäevaseid lahendamata piirivaidlusi. Peame kah meeles, et Venemaa suhtumine Tartu rahu piirisse sõltub Venemaa valitsusest. Kui tänane Putini valitsus on nõudlikum, eelmine Jeltsini valitsus oli paindlikum. Arnold Rüütel on sageli rääkinud, kuidas Jeltsin oli valmis Eesti külad Petserimaal Eestile tagastama. Ja see oleks tähendanud, et nii nagu Peipsi järv on enam vähem keskelt veepiiriga eraldatud. Nii oleks ka Pihkva järv olnud sellisel puhul, kui see oleks realiseerunud. Enamuse osas tähendab, oleks nagu poolitunud siis. Ja tähendab sellel alal, mis praegu on nagu Värska poolsaar ja sellest lõuna poole,
Seal elab väga minimaalselt siis venekeelset elanikkonda ja minu teada see ei ole ka noh, täiendavalt inimesi asunud sinna elama, aga ma praegust olukorda ei tea seal. Ja nii et võt, niisugused mõtted olid jutus Jeltsiniga, aga kuivõrd siis toimusid loomulikult Eestis valimised ja poliitilised muutused ja järgnevalt tuli siis valiti presidendiks Lennart Meri. Ma andsin talle kogu selle informatsiooni edasi. Need lootused surid alles siis, kui Rüütli läbirääkimiste toimikud pääsesid endise KGB nuhi Lennart Meri kätte ja valitsus alles siis leppis tänapäevase kontrolljoonega ja kärbitud merepiiriga. Rahvusvaheline norm on ju 12-miiline merepiir, aga Lennart Meri leppis 3-miilise merepiiriga. Nendel kohtadel, kus Läänemeri paepõhi oli ideaalne Venemaa allveelaevadel tuuma rakette lennutada. Kahtlusi merikohta on avaldanud nii Ando Leps kui ka juba Virko Lepasalu. Aga põhimõte on ikka see, et järgmine Venemaa valitsus, mida on oodata lähitulevikus, võib tuua uut võimalust kontrolljoont asendada rahvusvaheliselt aktsepteeritud Tartu rahupiiriga. Mis mõttega meie täna loobume oma varast, mida naaber võib meile homme tagastada? Kui võimueliit räägib, et uus piirileping on vajalik, kas teie seda usute? Kas pole mõistlikum uskuda seda, mida oma silmil näete, kui seda, mida rahvusreetoritelt kuulete? Ameerikas välismaa agendid peavad ennast registreerima. Üks Trumpi probleemidest ongi see, et mitmed Trumpi nõunikud polnud ennast registreerinud ja seepärast peavad kandma kriminaalkaristust. Ma ei tea, kas Eestis on sellist registreerimisnõuet, aga kui sellist nõuet pole, siis seda peaks olema, et kaitsepolitseil on alus uurida ja kontrollida välisriigi mõjuagentide tegevust. Rahval on ju ilmselge, kes on välismaa agent ja kes ei ole. Välismaa agentid töötavad võõrriigi huvides ja mitte oma riigi huvides. Ega see muidugi ei tähenda, et pole iial oma riigi huvid esindatud, vaid seda, et kui oma riigi huvid ja võõrriigi huvid on konfliktis, siis edutakse võõrriigi huve. Uue piirilepingu toetajad reedavad ennast Venemaa mõjuagentidena, sest uuel piirilepingul pole mingit head tagajärge Eesti riigile. Seepärast peaks kaitsepolitsei uurima neid uue piirilepingu toetajaid. Muidugi justiitsminister Urmas Reinsalu peab selgitama, millist Eestit kaitsepolitsei kaitseb. Kas kaitseb seda Eestit, mis on määratletud põhiseaduses Tartu rahupiiriga või 95% Eestist, mida nõuab Putini kitsekari riigikogus. Põhiseaduse järele peaks kaitsepolitsei kaitsma ikka Eestit tervikuna ja valitsuse liikmed, kes propageerivad väiksemad Eestit, peaks olema uurimise all. Kuidas näiteks on võimalik Eesti diplomaadil Euroopa parlamentis sellist juttu rääkida? Ma arvan, et aus on öelda see, et noh, nende maad selles mõttes on läinud. Ja neil on valida, tähendab, kas nad võivad Eesti kodanikena elada Venemaal kui välismaalased või nad tahavad võtta Vene kodakondsus ja nii edasi. Igal juhul nende maad siia Eesti külge tagasi ei tule enam mitte mingil juhul ja ma arvan, et see lihtsalt nii on. Kuidas selline jutt edendab Eesti huve? Ainult seltsimees ja seltsitüttar Kallase võõrriigi rahaga rajatud partei julgeks saata ilmselge Venemaa agendi Euroopa parlamenti meid eestlasi esindama. Kui kaitsepolitsei ei kaitse Eestit tervikuna, siis oleks mõttekas ka Eestisse värvata eri prokuröri,
kelle ülesanne oleks uurida Venemaa agente, neid poliitikuid, kes toetavad Putin-Paeti pakti. Kes neid šantaseerib? Kes nende teenuseid ostab? Kes maksab nendele põhjenduseta sissetulekut? Kuidas juhtivad poliitikud jõuavad uues korterimajas osta 4 korterit korraga? Kes ostis Savisaare raamatuid makstes ülekandega Šveitsi panga salakontole? Kes võttis enda tarbeks 30 miljon dollarit veebpanga raha ja kuidas ta seda raha kulutas? Eks me kõik oskame vastuseid aimata, aga on ju kaitsepolitsei kohustus sellistele küsimustele vastata. Eesti võiks olla iseseisev riik. Meil pole kohta Riigikogu saadikutel, keda Putin saab karjatada nagu Repinski kitse. Meil on vaja saadikuid, kes panevad eestlaste heaolu üle kõigi, ükskõik mis poolt kontrolljoont nad elavad. Meil on vaja saadikuid, kes mõtlevad tuleviku peale, mitte kuidas täita 20. Sajandi diktaatori kapriisi. Meil on vaja saadikuid, kes plaanivad, kuidas Eesti maa ja vara kasutada tulevate põlvkondade heaks, mitte kuidas saadikute taskuid täita. Kui teie, nagu mina, soovite Riigikokku saadikuid, keda Putin ei saa karjatada, siis toetame koos Jüri Böömi Riigikokku. Nagu Bööm räägib, peale eestlase pole keegi huvitatud meie riigi ja rahva jõukusest ning heast käekäigust. Veel vähem saab aga kellegi teise peale loota meie põhiseaduse preambuli toimimisel läbi aegade. Ja mina lisan siia juurde, et meie ei saa ka praeguste Riigikogu saadikute peale loota, sest muist on näidanud oma truudust Putinile, mitte Eestile. Meil on vaja Putini agendid Riigikogust välja vahetada. Alustame kindla ja truu eestlasega, Jüri Böömiga. Ja pole küllalt, et ainult tema valimisringkonna valijad teda toetavad. Toetame peame kõike seisavad Eesti rahvuse säilimise eest. Räägime üksteisega temast ja anname oma sõpradele teada, et meie seisame koos Jüri Böömiga. Näitame Riigikogu saadikutele, et toetame põhiseadust, Eesti tervikust, ja rahvusriigi säilimist.